how to say shirt or t-shirt in Thai. In Thai is เสื้อ start with สอเสือ first consonant สอเสือ and เอือ vowel สอเอือเสือไม้โทเสื้อ Can you repeat after me please เสื้อ Very good เสื้อ is shirt or t-shirt. Let's make the sentence by this word. คุณมีเสื้อขาวไหม คุณมีเสื้อขาวไหม It mean do you have white shirt? If you like these flashcards or want to know more about flashcards or Thai language, please feel free to contact our school, Thai Kids Academy.